ялгат! Добрый вечер, дорогие друзья! Течинь чокшненть, ялгат, учость пек ламотне. Ды сон учось. Сон карми пек паро. Сон эжсынзе весе тынк ойменк, седеенк, кенярдовтсынзе потмо ёжонк. Тейтядызь седе малавиксэкс эрзянь моротнь марто, конатнень тыненк морасынзе Дубинка ёнксонь эрицясь, содавикс эрзянь морыцясь ды пек вадря цёрась Бакич Давайте цяпатано! Курок, курок лиси те сценанть лангс тынк вечкевикс морыцянк. Сон морасынзе кода и ташто моронзо, истя морасынзе од моронзояк. Ды видьстэ меремс, кармить ламо инжеть, кармить ламо казнетькак. А течинь программанть, кода тынь содатадо, лемезэ Штатол! Цяпатано, ялгат! А ней вечкевиксоят кельгме ялгат минь тынк марто ютавтано истямо пелькстамо рузокс меремс конкурс. Ламо содасызь Бакич Видяень истя? Ламот ансяк марсесть ланганзо ды течи састь васенцеде сонзэ лангс ваномо ды сонзэ кунсоломо. Ламотне кортневить мартонзо, а ламотнень улить кевкстемаст. Секскак, кинь ули мелезэ, таргадо ручка и конёв, паряк те карми билетэнь омбоце пельксэсь, ды сёрмадынк эсенк кевкстеманк. Арсинк, седеяк домкасто кевкстеманк, мезе ланга тынь сонзэ кевкстсынк, мезе ланга те карми кевкстемась, ды тынь сёрмадсынк кевкстеманть ды вана путсынк тей. Вана те сценанть лангс. Концертэнь куншкасто Видяй карми ловномо неть кевкстематнень ды максы лангозонзо каршо вал. Максы лангозост каршо вал. Ды кинь карми сехте классной ды сехте прикольной кевкстемась, сенень Бакич кази ван истямо казне. Те штатол дискесь, так что, ялгат, бути кинь ули мелезэ, сёрмадодо весе эсенк кевкстеманк ды минь варштасынек, кие сайсы течи те вадря дискенть. Ды ней, ялгат, вастано эсенек вечкевикс морыцянок, паро эрзянь цёранть ды сехте вадря ялганть Бакич Видяй! Тынк цяпамо!